ezikhoti zethu ezibhizi apha ngizophicotha imicimbi emithathu. Ngizothetha ngezikulu ezinoBrajo Sibanyoni phansi kwala mcimbi wecase yabo okuvele nje kwenzeka into engaqondakali seva kuthiwa nje scrape off ecourt icase sazama nje ukusabela ithini into yakhona iNPA yabi ingekathethi into ncama. Hayi bafethu iNPA seyiphendulile. Ndizayuthatha umcimbi wakhona. Ndibuye ndithathe umcimbi kaSearch Mfana Nkosi icase yakhe. Ndibuye ndithathe umcimbi wecase kaMathipandile Sotheni lo thola ngokubulala uwitness D. Ngicela siqale ngekaSearch Mfana Nkosi. Bafethu bonakala ngathi uSearch Mfana Nkosi amanzi amngenele endlini ena azomhaxa. Ilimpompo ivele yavula icase for uSearch Mfana Nkosi. Kubonakala ngokungathi uSearch Mfana Nkosi uke wafika kwelacala laseLimpopo was impersonator njengokoloneli osuke head office. Wafike wathathana nedocket khona wathathana nomcimbi onokwenza ngathi nensango. Hayi ke bathe beqwalasela babona into bayi man even le bag ngathi biphethe insango useke yathinta thintwa nje ngendlela njengaqondakali. So bamvulele icase kwelacala. So namhlanje ke ebe appeara kwecala laseGauteng malunga nale case yakhe yaya ngapha. Abafethu kuyakwanyanzeleka into abayicase mayipostpone to i22 zika July because bafuna into yoba banenjongo zoba la case yakhe yase Limpopo izodibana nezi cases zakhe akajongene nazo ngapha. So kwelacala laseLimpopo icase yakhona scheduled for i16 zika July. So inoba ngezo 16 bazabe sekuba khona nje into engathi yacaca ukwenzela into yoba kuinform even icourt yakwelacala uba hayi man sinenjongo zoba le case mayivele ihambe iyojoinana nezezingapha. So utheni usesengaphakathi usezaphaca ngaphakathi until i22 zika July 2026 sesiyambona ngoko. Sibuye kuMathipandile bafethu. Mathipandile Sotheni ndichilo ke on my previous post apho nandike ndathetha ngaye decision sithi nayibo njoba kwakwe wangathi nje hayi ngumuntu oyikhanyelayo yonke lonto akazinto seyikhona into engathi yamsondeza kuyo yonke lanto wama nawo ke naye amagama atsho into ba hayi yena uViandri lo naye bengathi uyeqoqelwa phe kubulaweni kuka witness D lo wathatha umpu wazibulala ngawo. Uyakhona into ethi hayibo ungathi uViandri wayeke waveza amagama apha kuye uSotheni oba ufuna into basota uthelwe umcimbi onokwenza witness D asuswe endleleni. So kuya yonke ke ngokulonto so kubonakala ingathi kunama charges amatsha sekenama charges ayi16 ngoku akajongene nawo uSotheni. So kubonakala ke ngoku ingathi into yakhona ubufluwarige nje akekho sharp ncamo ndeva kuthiwa ingathi nebank account zakhe ingathi zivaliwe hayi kwathiwa ileyo uyawudila nayo nomcimbi wakwenza nabantu base correctional service otherwise bayikhatha short kwathiwa bawuzaphinde abuye because i-correctional service le kumele into ba ibe at least inayo umcimbi okwenza nje nogqirhanyana nje into ba makathini makahamba yoxilongwa khona. Okunye bafethu ngoSearch Mfana Nkosi utshintshe negqwetha wayelibeke nalo igqwetha ingathi nje lona lihoxile seka negqwetha elitsha benilibela ukutsho lo phathi leyo. Sibuyeni ke ngokule yezikulu Brajo no Bafana Sibande Blazikho achoose ezimbini. Nizawukhumbula mosiba icase yabo inyokwenza nezitholo ze-extortion yapho kuthethwa khona ngemicimbi yama-2 meter jikiphethu bathe bese court wangafiki i-prosecutor kwavela into yoba i-prosecutor kwayona seyiza suspend emsebenzini seyizavulelwa ityala sekukhona ama-warrant of arrest ityala labo nje liya struck off the record. Ayibo haza celebrate futhi ezikolo. Hayi ke bafethu uyibuyile i-NPA yazama ukucacisa into bayibo bebe phofu batsho kwangoku yabathi basafuna ukunderstand ncama into yoba ibe isizathu sika prosecutor lona uNtaba uba kutheni engakange ayovela. So hayi ke batsho besithi futhi uke wayiveza into bakazukwazi ukuphumelela ncama even on Friday before la Monday ye case yakhona into bakazukwazi ukuphumelela kutheni lobu magistrate waba harsh kangaka nabo bazafuna nje ukuzenzele yabi investigation kwelabo icala. Hayi ke kubonakala ingathi nje seyibuyile iNPA nento ethi banenjongo zokunreinstate la case benazo injongo zoba at least noba i-prosecutor yakhona kungenzeka into yoba ingabi one i-prosecutor ezathidile nalo mcimbi lona bayakhona nento ethi sebengathi bafumene confirmation even from kwelacala into yoba icourt zakhona zizaba safe for abasebenzi baso. So ithi ke ngokulento kutheni engakange abe uyeza
kubonakala ingathi bafethu uye wasabela impilo yakhe. Ikhona into engathi injalo, but ke bekezithethela ngokwakhe nizamamela apha ekugqibeleni yena uNational Director of Public Prosecution u-Advocate Andy Mothibi. Kuwukuthi ke phofu ibikhona into yayitshila uba kuyoba nguye uzamela into yoba one-authority yoba athi hayi la case mayiphindele pha iyo-reinstatewa, and then i-process yakhona it would mean that ke ngoku i-Director of Public Prosecutions yakwela cala inoba iphinde ithini i-reinstate back i-case yakhona iphinde yoba active e-court. Uba iyawuzala nkomoni bafethu, hayi asayazi, sikhona sijongile siyibukile yonke lento, sizafunda apha kuyo into yoba ithini imicimbi nokwenza neekhoti zethu nje. Allow me to just take you back to that incident in Kwaggafontein. You will have seen that part of the dominant interpretation of the events that occurred suggests that this is not mere prosecutor dereliction or delinquents. Perhaps you're dealing with something more sinister. Right. And people are openly saying that perhaps the prosecutor was threatened and decided that for my own safety, I'd rather disappear and deal with the consequences with my bosses rather than face this situation. Talk to us about that. 24 hours later, as you and I speak, what are you gleaning into what happened? Yeah. So the prosecutor has received a suspension letter, but when I spoke to him, he was indicating that he was still to speak to the prosecutor because, you know, when you're on suspension, of course, you've got to be called in and so on, right? So he's going to call him in again this morning. I'm expecting a report at 2 o'clock. But what I've picked up, in fact, the director of public prosecution is in Mpumalanga, is currently in Germany. They are on a study trip, right? So that's why we've got an acting DPP. But I got to speak to them while they were in Germany as well with other colleagues. And as they talked to me, is that no, the prosecutor, amongst others, felt unsafe. So that's the information that reached them, right? And then I said it's important that we collate and gather, you know, credible information. We've got a division here that is called Office of Ethics and Accountability. It investigates internally on matters of this nature. So they are on instruction to investigate speedily. I need a report from them that will then inform us. But Advocate Andy Mothibi joining us on episode 1 of season 2 of Graft Under Watch. Thank you for watching and for your participation and posing those questions and making the inputs that you made. From all of us, cheers.